Patih Sentana Sri Nararya Kresna Kepakisan ngamargiang upacara nyenuk, santukan pamargin karya mamungkah mapadusdusan agung, wiadin mataur balik sumpah agung ring Dalem Agung Pura Kawitan Patih Sentana Sri Nararya Kresna Kepakisan sampun jagi puput. Upacara nyenuk mapateges majenukan utawi masima krama. Nyenuk kamargiang antuk makudang-kudang paletan, mawit ring maped saking Pura Dalem Agung Patih Sentana Sri Nararya Kresna Kepakisan, ka Pura Agung Dasar Buana Gelgel. Pepedan nyenuk kaduluran antuk lelontekan, canang rebong, banten tebasan, perangkatan wiadin jauman, kalanturang antuk pepedan pala bungkah, pala gantung mawarni putih, barak, kuning, selem, wiadin poleng. Kalanturang raris antuk pasepan, suaran bajra, tekep antuk tetabuhan baleganjur. Upacara nyenuk samertinipun wantah majenukan utawi masima krama. Upacara puniki majanten pinaka dudonan upacara sane dahat utama. Nyenuk kamargiang mangda krama Hindu ring Bali pamekas Patih Sentana Sri Nararya Kresna Kepakisan, setata nincapang karumaketan pasemetonan, sakadi ring kawigunan Pura Agung Dasar Buana Gelgel, pinaka genah nyikiang samian soroh sane wenten ring Bali. Tiosan ring punika, yening ring niskala, rikalaning nyenuk kamargiang, Ida Betara sane mapragayan Panca Dewata ngutus para pangabih wiadin pangiring Ida tedun ka marcapada, kacinayang antuk makudang-kudang warni busana sane kaanggen. Pamargin upacara nyenuk kapuput antuk kalih diri sulinggih minakadi Ida Pedanda Griya Jumpung miwah Ida Pedanda Griya Kutuh. Manggala karya Gusti Agung Ngurah Sudarsana maosang, upacara nyenuk puniki kantun pinaka pahan saking pamargin karya ring Pura Dalem Dukuh Kawitan Patih Sentana Sri Nararya Kresna Kepakisan. Pamargin upacara nyenuk kamiletin antuk Patih Sentana Sri Nararya Kresna Kepakisan sajebag Bali kantos ring Lombok. Sadurung upacara nyenuk, sampun taler kamargiang upacara nganyarin. Nyenuk wantah mangertos majenukan nganinin ngulati pisan titiang ngaturang suksmaning manah makawinan ring rikala nyenuk puniki wenten pala bungkah pala gantung sane aturang titiang taler ngrastiti mangda titiang masikian ring pasemetonan nyujur Ida Sesuunan Kawitan Sri Nararya Kresna Kepakisan. Niki mautama pisan sane jujur titiang, makawinan pamargi puniki titiang ngutsahayang mangda prasida semeton titiang sane ten wenten kapiambeng rauh tangkil tur maning iring titiang mamargi nyenuk tangkil ka Pura Dasar. Niki sane utamayang titiang pisan. Ring Pura Agung Dasar Buana, upacara nyenuk kasanggra antuk panglingsir Puri Semarapura, Ida Dalem Semaraputra. Ida Dalem Semaraputra nyanggra pangrauh Patih Sentana Sri Nararya Kresna Kepakisan, sane ngamargiang upacara nyenuk ring Pura Dasar Buana. Ida maosang yening Sri Aji Kresna Kepakisan, sane pinaka leluhur Ida Dalem, sareng Sri Nararya Kresna Kepakisan kawentenanipun wantah dahat raket. Makakalih ngemban amongan nyaga krajegan jagat Bali. Kenapi kok wenten paiketan sane rumaket sareng kekalih puniki, santukan sami-sami polih mandat saking Majapahit jagi ngajegang jagat Bali, sane asiki Ida Dalem Sri Aji Kresna Kepakisan, mikadi sakadi katugasang pinaka raja ring Bali, Ida Nararya Kresna Kepakisan katugasang selaku Mahapatih. Samian dudonan karya mamungkah jagi puput ring tanggal 15 Januari warsa 2019, malarapan antuk upacara panyineban. Majeng pamargin upacara nyegara gunung jagi kamargiang ring tanggal 19 Januari warsa 2019 ring Pura Goa Lawah. Data miwah Saputra Bali TV.